Pirang ite. Pirang e. Janda pirang raka te. Janda pirang, janda pirang. Halo, dokter. Jabir. Tania tae' boko le. Mau teman tu. Nah, oke lah guys, kita sudah berada di belakang rombongan mobil. Pontianak. Kita sudah berada di Sabak Bajo-Bajo. Lambu paraki. Ya, lambu paraki kita. Kita mati. Pak. Apa? Nabi mai. Mai. Oh. Oke, mic, mic. Oke, jenazah sudah tiba di Tongkonan Lempangan Lampio Sangalla. Mungkin ini dulu yang mau dikasih turun. Satu, dua. Satu, dua, satu. Satu, dua, satu, dua, satu, dua. Cek, cek, satu. Cek, satu. Alai nasang ida mai to dolo. Alai nasang ida mai dolo. Jenazah untuk ta, oke, kali, ta, mana? Oh, makarito. Woi. Kenapa nih? Bari Pong Karito na pandu. Mudah-mudahan apa ya? Den pa bunga do tu. Pak, kami saya berangkat apa toh? Keluar lo. Oto, motor, pokoknya taruh sampai satu arasan sana, kalau sampai di parkir. Iya, alai nasang ida mai. Belum lagi padolo. Terus kita mulai. Dolo bentar ada pira. Tammi tio. Tammi tio pira. Turun-turun nih. Tongkonanna Sambulangi, Lempangan, Lampio Sangalla. Lako mintu' keluarga, tu kita rampona yang Mangkasa, lain dena, iya, mau, iya, mau, iya. Iya, jadi selamat datang kepada Mangkasa. Sudah bisa tiba dengan selamat di Lampona. Anda den ya lebih lah, yo. Ada bintang dua tuh gua. Ya, oke, melo. Abe, ada pak kosong, no? Melo tu. Itu ini rokok. Mama atau tua apa ya, tak? Mama tua apa ya? Siapa ni balik ni? Pir ni balik, siang. Dau. Dau. Iya, ke makaru do sangki. Langsung lima urusan dau le. Iya. Rombonganna lako mintu' pengurus KKS yang luar biasa di Gunung Rampo. Saya nasang itu orang-orang berjasa di Makassar. Ya, ke tomatua do pengurus KKS lebih 20 tahun, pengurus inti. Nah, kepada Pak Ketua atau sama dia sama dia. Nana. Anaknya. Dari Makassar kan? Iya. Iya toh, ditandai. Dari Makassar kah? Makassar. Dari ki Makassar? Iya. Oke. Mundur ki dulu, ada mobil pu lewat. Awas, awas nih. Senggol ki nanti ya. Kopi Toraja. Oke, Kopi Toraja, mantap. Kopi Toraja. Ah, dapat kuala pecah. Tadi aku oma. Kopi Mamasa. Motor ya. Kopi Toraja. Lebaran, cek. Lebaran. Ko lebaran nih. Nak lebaran miki ya. Iya. Silakan, silakan. Oke, kita berlebaran di sini, guys. Masih ada sisa-sisa kue lebaran di sini. Teh saja minum ya. Aduh. Cak, minum teh saja. Minum teh dulu ya, teh dulu. Teh. Teh tubruk. Panggil itu kakak di sana. Om, om, om. Panggil suruh ke sini. Itu. Sebelah sini minum kopi. Lako solaki tabe' lako to mangura, tamale nasang mo mainde. Den kopi malassu. Iya to dona lu sia mane buku mai. Jadi, tabe' lako kita mintu' massola nasang, lako olona den anggota dewan yang terhormat tu ma'ioren duka, sia lako mintu' pengurus KKS keluarga besar tu den duka rampo. Sia lako mintu' rapu makamban tu kita nende Lampio yona mai Bebo, Liatung, Tokesang, sia kita sola nasang. Jadi iatu acara dako' to ko parallu mo kiparampo, dako' to la napassambayangi Pak Pendeta, yona ma'kurre sumanga'ki narampo mana'pamo, sia den tu wai lassu dako' tu la tapasita'pa batang kaleta. Na mangka to naumumkan di gereja, kumua jam pira tu ibadah penghiburan dako' makaren, dirangkaikan kunjungan PKK, susi to, ibadah penghiburan dirangkaikan kunjungan PKK dako'. Jadi iamo tu informasi dako' pa napatarru'i Pak Pendeta. Apa, Sem? Turun kalian apa, Sem, deh? Ya, satu, dua, satu. Ya, sementara sia kamaya-mayai te burana padang sia sakke dipamatoanna. Ya, dipamaleso lako kita sola nasang, kumua iatu penyerahan pelayanan mangka dipogau' jo Makassar. Nah, itu karena majelis Ini dari Palu, Kak, bukan dari Palu, ini dari Makassar. Maleso lako kita sola nasang kumua pelimpahan pelayanan diserahkan ke Langsung dilamun dau, lusa mungkin ya, karena besok masih tongkon orang. Jadi, lusa baru dikubur. Kasanganan sola nasang, sumanga' tu diona penaa liling. Untuk kalu jomai Majelis Gereja Jemaat Bawakaraeng Makassar, tu sorongi te pa'kamayan, lan te tengah-tengah kamasussa. Jadi kupokada Mohon maaf lahir dan batin, oke, terima kasih, Ical Rajuan. Tinggal saya akan bacakan suratnya di tengah-tengah pelataran ini. Gereja Toraja, Kota PGI, Klasis Makassar. Majelis Jemaat Bawakaraeng. Perihal pelimpahan pelayanan ibadah penghiburan dan pemakaman. Kepada yang terhormat pimpinan Majelis Gereja Toraja Jemaat Lampio Klasis Sangalla. Pimpinan Majelis Gereja Toraja Jemaat Bawakaraeng menyampaikan salam dan damai sejahtera kepada segenap Bapak Ibu Majelis Gereja Toraja Jemaat Lampio Klasis Sangalla. Semoga senantiasa berada dalam lindungan Tuhan yang Maha Pengasih. Pada kesempatan ini kami menyampaikan bahwa telah meninggal dunia Bapak Simon Ba'ru Ada, alamat Jalan Ince Nurdin, nomor 14, Kompleks Pelindo, Makassar, kelompok pelayanan Kota Pisang, yang adalah anggota Gereja Toraja Jemaat Bawakaraeng, Klasis Makassar. Atas kesepakatan keluarga, jenazah almarhum akan diantar ke Toraja. Sehubungan dengan hal tersebut di atas, Maka kami mohon kepada pimpinan Majelis Gereja Toraja Jemaat Lampio, Klasis Sangalla', kiranya berkenan melanjutkan pelayanan ibadah penghiburan dan pemakaman jenazah almarhum Bapak Simon Ba'ru Ada. Demikian permohonan ini kami sampaikan atas perhatian dan kerja sama yang baik dari Bapak Ibu, diucapkan terima kasih. Tuhan senantiasa menopang, menyertai, dan memberkati kita dalam mengangkat tugas pelayanan bersama. Teriring salam dan doa, Majelis Gereja Toraja Jemaat Bawakaraeng, Ketua Pendeta Kristina Pasuluan Sabo, S.Th., Sekretaris Penatua Novita Sambolayu, M.Si., ditandatangani. Demikian surat pelimpahan pelayanan ini. Segenap Majelis Gereja Jemaat Lampio bersama 126 anggota jemaat mengucapkan terima kasih kepada Majelis Gereja Bawakaraeng Makassar yang boleh melimpahkan pelayanan ini kepada Jemaat Lampio untuk ibadah penghiburan dan pemakaman bagi Selamat Lebaran. Keluarga. Tuhan memberkati kita semua. Silakan, Pak. Kue Lebaran. Oke, baik ya. Kue Lebaran ini. Selamat lagi dulu. Minal aidin wal faizin. Wal faizin ya. Terima kasih. Semoga sehat selalu. Semoga masuk surga. Belanna kamempokoranna inde ambe' siulu' kipakaboro', almarhum Bapak Simon Ba'ru Ada. Apa inang tontong kinannung tu mamasemi kumua inang mipakaboro'kan sola nasang. Mima'din, o Puang, sisola te mintu' rapu makamban. Lalu diona mai Makassar, la indena Sangalla'. Sia bu'tu dio mai pira-pira inan ke ma'joren lan te inan kamasussan, ungkanassai tu pa'kaboro' sia pa'passakkemi. Kurre sumanga' mati' olomi, Puang. Denno upa' na iatu mintu'na te la tontong bangki kanassa kumua, nang ta' metampekan belanna Kamumo Puang to mangala manana' lan mintu' sulapa' ambrongki. Lan sitarru'na, diona sara' lan te inan, kisorong tama lima kuasammu. Kamu Puang la umpassakke, lako te indo' to balu, lako anak biung makalima'na mintu' rapu masussa. Kamu Puang Matua la umpakatanai, na tontong ma'tan tu pa'enan, la umpatu'tun katuoan mati' olomi. Lan te attu totemo Puang, la kitarima tu tanda mamasemi, passakkekan, pamaserokan. Na mintu'na te la mendadi kamatotoran ba'ru lan batang kaleki. Passakke te mintu' rapu masussa, tu umpasakkarangkan te la kipasita'pa batang kaleki, denno upa' tang la kakurangan te mintu' taummi. Sangadinna tontong la natimba tang tore tu pa'kaboro' sia pa'passakke dio mai kale. Remmokomi, o Puang Matua, lan te inan kamasussan, la mendadi to ma'pakatana lako te mintu' to masussa. Lan sanganna Puang Yesu, kitontong massambayang. Berlaku perkait ulang tahun te, puta. Tamu, lendu'. Lendu' mo. Kena anu, la, tanda uang, sama tolo. Deh. Nambah berlaku pa kuang. Pala suste. Ya. Oke. Ya, tabe' lako mintu' sola nasang. Ade pota. Salama' na De' Ferdinand nan. Disanga Ferdinand. Kegiatan. Hah? Kegiatan tu sekaitan dengan IMT, 110 tahun Injil masuk Toraja, dan perayaan Paskah Klasis Sangalla' la sementara berjalan, la dibuka ke Allo Senin. Oh, salam balik mamo. Oke, salam balik. Persiapan. Oh, marassan duka pa'jangkaran. Iamoto, na jio mai kami majelis gereja. Kita muncul foto profil dulu ya. Kami nompan pa'pakatana lako Rudi. La dipogau' te apa. Jadi Rudi Namrudin Mangkaretta. Kita on time. Dah karisa sulle, marisa sulle. Terakhir. Itu mau sulle, mai sulle, oi. Yo, lu kota sulle. Oke, Arya Kalimantan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Arru' Puang Matua tu a'ganta sola nasang, kumatangkitan nate te katuoanta mintu'na lan kuasa sia pa'kaboro'na Puang Matua. Jadi iamoto kita lepa la tapogau' dako' tu kamenomban pa'pakatana te apa. Pada mato tu diparampo, atau kita sama masa. Ini panggalugu mau kain deh. Panggalugu. Oke, bulan pemantau, selamat pagi, Sangalla. Selamat hari Minggu, selamat beribadah, dan selamat berpesta. Berpesta TV, ngapa tuh? Salam dari Poso, oke. Riki Jo Palaro. Pak, ada kesok sulle. Mate pa iya to. Kan di to bede ada lebaran no. Oke, Riki Jo Palaro, salam dari Poso. Terima kasih dari Poso. Pak Luki. Oke, Pak Lode. Ada Pak Anton. Ada gantengnya. Ada bos geng. Kita mana mau lantu apa? Iya, iya. Jadi merono tu kamera gara-gara Luki spion. Oh, kan si, kan ni ale. Adi sa sulle, bai sulle mo. Ndak apa cewek pirang dulu. Cari cewek pirang dulu, guys. Nomor cewek Emina. Nah. Ini gadis pirang di sini. Nomor cewek Emina. Nah, cewekku. Saya ganti cewek ini. Oke, Junita Rince turut berduka cita. Salam dari Kotamobagu. Kotamobagu. Terima kasih. Oke, Rudi, mendapi ka pasang te. Oh, mendapi pasang duang te, kar pasang te, mendapi liuri. Oke, Riki Jo Palaro, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Oke, terima kasih, Riki. Jenita Rince, Mbak Melki. Oh, Melki ke Surako. Melki terus ke Surako. Oke, Ronald, Ronald, salam dari Mamasa. Selamat hari Minggu. Oke, terima kasih dari Mamasa. Pak, ada berpirang mo? Male pirang. Oh, saya. No kamo sai. No kamo sai Japir. No kamo. No kamo sai janda pirang. Banyak cewek-cewek lah, iya, iya, Jessica, Mang, oh, iya. Itu di sana. Salam hari Minggu dari Calvin tuh. Bilang, Semua Ibu, Tumiwa, terima kasih ya. Pasal anu, dari Malili Timur, oke. Muda-muda dan cantik-cantik. Oh, itu sana, foto sana. Pergi Jepang. Ada ke Pak Piong kah? Mantap, saya suka sekali Pak Piong. Pasti kita berpikir pada saat itu, pasti kenapa orang itu pasti berpikir. Bukan begini, tapi begini, eh. Ini Ibu Kadis cantik dan awet muda terus. Iya, awet muda ini, iya, banyak sekali. Tidak ada tua-tuanya. Soalnya banyak sekali. Kurang pirang, kurang pirang. Kurang pirang. Ibu pakai suplemen apa kah? Anu, banyak bersyukur saja. Iya, banyak bersyukur ya. Harus coba rambutnya pakai pirang-pirang sedikit. Ini sudah umur 65 tahun masih jreng. Iya, pakai rambut pirang-pirang tambah cantik. Ini sudah umur 65 masih jreng ini, guys, ya. Salam dari Batu Sura. Oke, Pantina Bosku. Oke, baik. Mas Ron. Apa sih gunanya rambut pirang atau janda pirang kok jadi pilihan? Wah, cantik sekali kalau orang pirang, biar ini kalau sudah pirang-pirang, weh, tambah naik kecantikan 50% itu kalau pirang orang. Energinya bertambah. Iya. Energi positif. Energi positif naik. Kalau berpirang itu, langsung lonjak kecewa apa? Ada gadis, ada gadis. Itu tuh gadis tuh. Mana mi? Oh, itu gadis. Apalagi kalau sudah banyak uban dikasih pirang, weh, sudah hilang ubannya itu. Kalau sudah ubanan baru pakai pirang, weh, langsung bagaimana Pak Satria? Weh, Pak Satria semakin ganteng ini, weh. Masih jomblo kan Pak Satria ini? Masih jomblo. Masih. Weh. Anu, pemilik jalan. Pemilik jalan nasional nih. Kalau saya pemilik anu, Pak Kambing. Oke, Jini Tarice, salam buat Ibu Bos Mama Satria. Oke, Mbak Gia. Jini Tarice. Oh, Rice, ya. Rice Gawina, salam ya. Salaman deh, Jini Tarice. Rice Gawina, salam. Rice Gawina. Oke. Bungkus, bungkus. Jadi kantong plastik mana na sa tegen? Dua Paul. Dua Paul dan dua Paul. Kantong plastik mo. Kantong plastik mo. Beri mi.